«Менам олӧмын куим донатор: ёртасьӧм, войвыв, акварель». Тадзи лыддьӧ йӧзкостса серпасалысь Виталий Трофимов. Сылы аски тырӧ 80 арӧс. Медъёна киподтуя морт серпасалӧ вой-кытш бердса Урал. Некымын лун сайын енбиа морт воліс Интаысь Сыктывкарӧ да аддзысьліс творчество радейтысьяскӧд. Татьяна Супряткиналы кыв. 10 во мысти сійӧ бара на воис Сыктывкарӧ. Республикаса национальнӧй галереяӧ сёрнитчис серпасалыськӧд. Виталий Трофимов радейтӧ овны каръясысь ылын, Приполярнӧй Ураллӧн аслас керкаясын. Ӧтиыс абиссянь 150 километра ылнаын, мӧдыс 20. Когда уходит лёд, можно сесть на свою лодку. Кор йи кывтӧ, позьӧ пуксьыны ас пыжӧ, босьтны вӧлӧга да мунны ылӧ-ылӧ. Пыыдӧ пыр и. Буракӧ, сійӧ Россияса Уралын Харупа ю вылын ӧти керка, карта серти серпасалысьлӧн оланін. Тайӧ керкаысь Виталий Трофимов кывтӧ 14 час, а пыжъяссӧ вӧчӧ ачыс. Сылӧн оланінъясӧ тшӧкыда сувтлӧны туристъяс, серпасалысьяс. Снимокъясын со пленэр, мый котыртіс мастер. Войвыв вӧр-ваысь сійӧ аддзӧ лов кыпӧдӧм. Где-то какое-то дерево выросло красивое. Кӧнкӧ мича пу быдмис, кӧнкӧ кӧр котӧртіс, кодӧс тэ эн виччысь, ылысянь ошкӧс казялін. Кӧні ылі ин, сэні и пуӧ олӧмыс. Мӧд делӧ, сэтчӧ колӧ на веськавны. 60 во сайын Алтай карын чужлӧм морт, Ленинградса серпаса-графическӧй училище помалысь воис Интаӧ. Сійӧ кадсянь Виталий Трофимов и олӧ войвыв карын, и серпасалӧ ӧттшӧтш Приполярнӧй Уралкӧд, тайӧ скульптурнӧй акварельяс. Искусствоведъяс серти, гижан ногсӧ некодкӧд он сорав, техникаыс аслыспӧлӧс. Он, когда начинает работать, сначала по-сырому, и ты не понимаешь, что он делает, потому что вот... Кор сійӧ заводитӧ уджавны, медводз он гӧгӧрво, мый тайӧ. Краскаясыс вӧрӧны, сэсся ставыс вежсьӧ. И тэнад син водзын ставыс вежсьӧ, пу быдмӧ, ю, вежӧ кывтӧмсӧ. Видзӧдысьяс пӧвстын и серпасалысь, и челядь, кодъяс велӧдчӧны тайӧ уджӧ, и Интаса олысьяс, кодъяс вуджисны овны Сыктывкарӧ. Со тайӧ серпасыс дыр кад ӧшаліс Александр Попов Интаса исполкомын веськӧдлысь кабинетын. Казьтыліс, баракъяслы карыс ин абу. Это человек, который воплотил Инту, сохранил её. Сылӧн видзӧдласыс аслыспӧлӧс зэв, зэв унаӧн эз вермыны воны, но тӧдӧны и казьтылӧны сійӧс Интаса олысьяслӧн уна сылӧн удж. Иван Мамонтовлы Виталий Трофимов абу сӧмын серпасалысь, но и велӧдысь. Ёна радейтіс рисование да черчение. Он рисовал двумя руками. Сійӧ серпасаліс ӧтпырйӧ кыкнан кинас. Тайӧ миянлы быттьӧ мойд вӧлі, ёна шензьӧ. Выставкаын матӧ 40 удж, уна вося унджыкыс республикаса национальнӧй галереяысь. Сійӧс мастер шуӧ оз сӧмын ас керкаын, но и крамӧн. Если это как бы намолено жизнью сотен художников, Тайӧ кӧ нимӧдӧ уна серпасалысьӧс, уна искусствоведӧс, уна сюрс видзӧдысьӧс, тайӧ и эм храм. Серпасалысь висьталӧ, мый эм уна на вын, мастерскӧйын виччысьӧ пыж, колӧ эштӧдны, виччысьӧ и Приполярнӧй Урал да лӧньлун.